Kơkuh kon pơlei păng đe bôl, kră apơi kon pơlei păng đe bôl lăng nhôn roi tơ'bôh nơ̆r Bahnar lăm đài truyền hình Việt Nam. Ơ kon pơlei păng đe bôl, lăm jơnă arih bơ̆n, bu kông đei minh jơnă arih ăn ning mônh 'lơ̆ng. Mă khan thoi hmă rim apơi rơhing gĭt kăl ngơnh, 'noh tơdrong chang hmăng, tơdrong păng kăl tih ăn rim bơngai wă arih, băt păng atŏk truh pơm jang ning nai. Tơdrong roi gah bơngai choh jang apơi rơhing, đei minh tŏ hnam pêng 'mi păng pêng tŏ, rim kon pơlei 'meh wă 'lơ̆ng, păng wih 'bĕnh kơdhŏng năn. Hơdah bơngai hŏk roi groi kông apơi rơhing, đei rim năr thoi hmă sơmă, ưh kơ đei bu lơ̆m sô̆ sư kông 'bŭnh đei. Lĕ akâu rơhơi lơ̆m rim tơchĕng 'bơ̆t minh kơsơ̆ đĭ sơnăm, rim bơngai oei tơchĕng minh tơdrong kiơ 'noh? 'Noh tơdrong sơđơ̆ng 'bơ̆t rim tơdrong hlôi keh. 'Noh tơdrong hưch hanh hơdai tơchĕng gô chang kon wih. 'Noh rim jơnai hlôi đei yua iŏk lơ̆m pơlei pơla kơdih. 'Noh phĭ tơnŏ lơ̆m 'măng akŏm sa mơh. 'Noh 'bơ̆r hiĕk đe kon hơiŏ. Păng 'bơ̆t rim tring, amil pơjrang tơdrong sơđơ̆ng 'noh hiôk hian đơ̆ng rim kơdrô̆. Đei minh tŏ hnam ti kơjăp rŏ năng apơi rơhing đơ̆ng lơ bơngai. Yua hnam 'noh anih gơnơm wă bơngai kră, gơh oei arih păng kông trô̆ wă đe kon sơđơ̆ng tơiung kinh tế. Mă lei păng lơ bơngai, wă đei minh hnam tơnŏ 'blep tơchĕng lơ 'măng 'noh 'măn đĭ jơnơr arih kông ti mă tôm. Hnam hiah hiŏk 55 mét vuông bơbŭng kem 'nâu oei arih. Hnam đei lăp minh tơhnă gơ̆ch kơjăp sơmă kông bôk đĭ. Đĭ đăng rim tơdrong kiơ yah gơh yua iŏk ling đei chô̆. Jơnơr arih hiôk yang 'nâu 'noh ŭnh hnam 'bok Hùng. Tơnap dêh oei lơ̆m hnam 'nâu 'mi tŏ keh hli, đăng 'mi mơ̆t đĭ lơ̆m hnam. Oei tơ âu ah, 'bơ̆t 'mi lei ưh kơ đei anih oei, anih tep, kơmăng 'mi truh keh hli. 'Bơ̆t rim 'măng 'mi tih, kon inh kơdâu tơ môm chih 'bai. Ưh kơ đei kơ'bang pơhrăm, kinh tế ŭnh hnam lăp gô chang kơ mir chŭn, pơtăm 'long kiơ̆ pơyan, kông lăp tôm pơwih pơwăn sa et lơ̆m ŭnh hnam. 'Bơ̆t 'bar 'nu kon đei rơneh, 'noh kông trăp trin kơ kinh tế, 'bok Hùng năm jang sa tơ ataih minh pŏt khei mă wih. Tơdăm dêh inh năm jang hlôi tơnap, 'mi kial dêh hnang, jang lai yơ keh đang mă gơh pơdơh. 'Bơ̆t bơ̆n jang ưh kơ đei rơkah, kon jĭ jăn sơngon dêh, ưh kơ tơchĕng kiơ lơ 'măng lăp adrin đĕch. Mĕ 'bă kông kơ'bah kơ'bôch, inh 'bôh keh sơngon, yua ưh kơ gơh rŏng 'me kon akăn. Hnam iĕ mă khan dơnu sơmă, ling 'bĕnh blai nơ̆r hiĕk, lơ sơnăm adrin pơm jang, sơnăm âu ŭnh hnam 'bok Hùng gô sơng iŏk hlo, yua pơyan pia bơkai đei yua iŏk. Hnam 'nao pơm sơnăm 2006, 'bơ̆t pơm hnam 'mi kial dêh. Kial wă păng hnam hloi, pơyan 'noh teh đak wang tơgŭm đei 6 triệu, inh pơkra minh hnam. Mới đập cột đó ra mình lấy sắt lại, mình lấy cái tiền đó mình mua vật tư rồi mình đổ cột lại mình ở tới ngày như ngày hôm nay. Oei tơ âu 15 sơnăm bơih, lei đei keh lơ tơdrong tơwăt păng hnam 'nâu hăm trŏ. Đei lơ tơdrong 'blŏk dêh, tơguăt tơdrong 'nă chơt sơ'ngon, lơ̆m tơdrong 'nă chơt lei inh đei 'bar 'nu kon, hnam 'nâu hlôi so, năm tơ nai lei 'bô kư̆m tơguăt păng khei năr kon inh oei rơneh. Ăn sư sa, ăn sư pơhrăm, tơdrong sơ'ngon 'noh, pơyan 'noh ưh kơ gơh pơjing hnam ăn kơ kon akăn, năm jang sa tơ ataih inh 'bôh ưh kơ sơđơ̆ng. Sơmă đon tơchĕng 'noh minh bơngai kơnglo hlôi đei 'bar 'nu kon, puăn 'nu oei arih lơ̆m hnam 'nâu kư̆m hrăt hrot. 'Mơ̆i wă đei minh tŏ hnam 'lơ̆ng kơjăp ăn kơ kon pơhrăm hăm trŏ. 'Blep sơmă yua kơdih bơ̆n ưh kơ đei, adrin pơm jang sa thoi yơ wă kon đei đak to đei sa rim năr, pơm năr sa ayơ sa năr 'noh. Yua lơ̆m pơyan 'noh, inh kư̆m tơnap, lei inh kư̆m apơi đei minh tŏ hnam kơjăp mă kư̆m ưh kơ đei. Apơi đei minh hnam tang gan 'bi tŏ đơ̆ng kon pơlei dang ei hlôi jing tơpă. Kiơ̆ tơdrong chŭt tŭk hnam hia hiôk lơ̆m apông Vũng Liêm char Vĩnh Long, đei minh pơyan yua iŏk păng akŏm lơ̆m hnam 'nao 'bĕnh blai tơdrong hiôk hian sơđơ̆ng. Sơnăm 2022, pơm kiơ̆ pơgrơ đơ̆ng teh đak, noh chŭt tŭk hnam hiôk yak lơ̆m apông, oei hnam 'nhŏng Hùng sơnăm âu đei Mặt trận apông pơjing ăn minh tŏ hnam wă sơđơ̆ng jơnơr arih, adrin pơm jang sa, anô̆ nhôn hơdai păng tring wă tơdrong krao wơ̆n oei hnam dơnuh, jĕ dơnuh, adrin lĕ klei dơnuh. Gah kinh tế lei kư̆m sơđơ̆ng, đei hnam oei 'nao gơh tang gan 'bi tŏ. Lơ̆m sơnăm 2022, lei gah Mặt trận hơdai păng rim bơngai jang hơlăng, rim tơnŏ ani lơ̆m char oei kơ lơ̆m păng ngai kơ teh đak, krao hơwơ̆n pơjing đei 477 tŏ hnam, lơ̆m noh đei 14 tŏ hnam bơngai kon kông. Sơnăm âu pơjing đei hnam ăn kơ oei hnam dơnuh lơ̆m tring kon pơlei keh hưch hanh, păng 'nâu kư̆m tơdrong athei pơm đơ̆ng rim đồng chí pơm jang tơdrong Mặt trận. Đơ̆ng năr pơjing hnam 'nao truh dang ei jơnơr arih hăm đei kiơ̆ tơnap tap ưh? Rei năr jơnơr arih rei tŏk, inh pơm mir kông pơtăm pia mơkai kơna jơnơr arih hlôi atŏk. Ih pơm mir pơtăm hla 'nhot pơtăm 'long sa plei mai a? Păng sơnăm âu thoi yơ? Sơnăm âu kư̆m dah iĕ pơtăm sơ'bei pia mơkai păng rŏng dơ̆ng iĕr bip. Kăl tih hloh noh đei hnam oei, đei anih oei sơđơ̆ng lei kiơ kư̆m 'lơ̆ng. Bơngai chă jang thoi bơ̆n lei 'mơ̆i wă sơđơ̆ng jang sa đĕch. Ngày sinh ra căn nhà mở rộng cho con, cho mát trưa hè, cho ngày đông ấm lòng. Ngày rồi ngày khôn lớn để con giữ nếp nhà. Nhà là nhà mẹ cha để dành cho đời con. Nhà là nhà mẹ cha, mái nhà của người Việt Nam. Sơnăm 2022, Vĩnh Long jing char pơtơm plâu lơ̆m teh đak, pơm keh tơdrong pơm hnam hiôk yak ăn bơngai dơnuh, akŏm 2221 tŏ hnam, hơpŏng tơwei đei pơjing chĕp ba tơdrong sơđơ̆ng ăn kơ bơngai dơnuh lơ̆m char. Cho con, cho mát trưa hè, cho ngày đông ấm lòng. Ngày rồi ngày khôn lớn để con giữ nếp nhà. Nhà là nhà mẹ cha để dành cho đời con. Ngày rồi ngày khôn lớn để con giữ nếp nhà. Nhà là nhà mẹ cha, mái nhà của người Việt Nam. Hơdai păng chơ̆p hĭn rim thong nan mơ̆t cham dơ̆ng 'bĕnh blai ka hơdăng, lei rŏ năng chang hmang tih hlo đơ̆ng bơngai choi jang păng ŭnh hnam sư noh 'băr chư sơđơ̆ng. Sau những chuyến lênh đênh. Anh Thắng ơi, tháng này thì mình đi mấy chuyến biển rồi anh? Tháng này mình đi hai chuyến biển. 'Nhŏng Thắng ạ, khei 'nâu bơ̆n năm dôm 'măng bơih? Khei 'nâu inh năm 'băr 'măng, păng pơyan 'nâu năm ưh kơ lơ yua kiơ. Jô̆ lăng dang minh khei đei minh bơngai năm dơ̆ng, 'bơ̆t ei đak dơ̆t sĭ hơlăng ưh kơ đei kial, sơmă ưh kơ yua kơ kiơ kial jăng thong nan 'bơm đak hoch, pơjah đĭ, tơmam tram hơram đĭ, hơmet kei lơ, inh glơi mơ̆t adrol sư ba tơmam wang dŏng đơ̆ng rŏng. Bị lún hết rồi, mình phải đi tàu sửa lại hết à, không đi được. Mình là phải bơi vào trước ạ. Rồi họ đưa đồ sang cứu thuyền đồ ạ. Vì có sóng gió là người dân họ cũng đoàn kết, họ chưa về à. Họ chờ người về, dân đồ về hết rồi họ mới về. Đề phòng chìm thuyền để cứu vớt. 'Nhŏng Thắng oei bơngai kei pŭn, 'bơ̆t rim tơmam tram păl thong nan wă pơkra ming, gah 'băr 'nhŏng oh Thái păng Hin, 'bơ̆t thị xã Cửa Lò Nghệ An, ưh kơ đei kiơ gơh pơma tơdrong sơ'ngon lăm sư. Yua đĭ đăng tơmam tram ling kơ hơli đĭ lơ̆m đak tơsĭ. Đak tơsĭ 'bơ̆t sơđơ̆ng hơda 'bơ̆t đak poh yă, ưh kơ đei bu gơh pơnhên lăng. Những ngư dân bám biển để mưu sinh cũng nổi trôi theo con nước. 'Bơ̆t oei păl thong nan inh keh đĭ jơhngơ̆m đon. 'Bơ̆t lăng thong nan hoch lơ̆m đak inh 'bôh keh hăng nuih. Mình thấy như kiểu là trong lòng nó xót mà như kiểu nó tiếc nuối một cái gì đấy mà không thể nói lên được. Đak poh yă tih tơnhĕt, năr ei yah ưh kơ tôm lei lôch yua tơnhĕt, sơmă yua hưch hanh păng tơdrong jang đơ̆ng yă 'bok, kơna inh đĭ jơhngơ̆m. Cái nghề truyền thống của cha ông thành thị là mình như kiểu theo cái huyết thống rồi. Đơ̆ng rŏng 'mi hlôi trăng hơdah, 'nhŏng Thắng adrin hơdai păng 'nhŏng oh pơm thong nan 'nao. Minh bơngai minh tơdrong jang, 'nhŏng Thắng gô hưch hanh jur tơ đak tơsĭ, chĕp ba tơdrong apơi rơhing, hơdai chơ kiơ̆ tơdrong apơi rơhing, gah rim 'măng lĕch đak tơsĭ sơđơ̆ng. Thắng păng 'nhŏng oh lơ̆m khul jơnŭm ti ăn 'măng tơguăt păng đak tơsĭ. Păng thong nan gô lĕch đak tơsĭ, rim thong nan pơkă gô đei ka 'bĕnh 'bang, wă rim 'bơ̆r hiĕk đei 'bôh hơlen lơ̆m bu măt rim bơngai. Pơma jơnŭm khan kư̆m pŭn đei kon pơlei lơ̆m sa wang tơgŭm hăm trŏ. Kon pơlei ling đĭ jơhngơ̆m đon, đei tơdrong kiơ kon pơlei kư̆m wang tơgŭm băl, gah tơdrong wang dŏng thoi noh, 'bơ̆t hơdai păng băl đei 'bôh tring đei ka ling krao băl hơdai dang nhuăl. Rim tơdrong đei 'bôh băl đak tơsĭ, pơting gia nhen lĕ đĭ đak yâu, kơmăy hư, lei 'nhŏng oh krao băl dui thong nan, mơ̆t lơ̆m cham đak, wang tơgŭm băl pơnăn sa đak nhă. Một vài tàu là kéo nhau vào rồi kéo tàu bị chết vào đó. Rồi dầu là phải hỗ trợ cho nhau đó. Rồi cái thức ăn, thức uống, rồi nhiều cần cái gì là có là giúp nhau trên biển đấy. Đúng là lấy được lộc biển. Tơpă wă iŏk tơmam tram lơ̆m đak tơsĭ kư̆m ưh kơ 'bônh 'bŏ kiơ hăm 'blep, đei lơ hơmơt dêh. 'Blep tơpă, tơdrong tang găn ŭnh sa, pơkra ming kơmăy, ao đông, tôm tĕch, lai yơ kư̆m đei sơđơ̆ng. 'Bơ̆t năm tơ đak tơsĭ, athei hơmet pơnăn sa đak nhă, đĭ đăng rim tơdrong đei 'bơm truh đak tơsĭ, nhen lĕ lĕch tơ ei chă sa. Đei anih gơnơm sơđơ̆ng đơ̆ng rim tơdrong wang tơgŭm 'bơ̆t đak tơsĭ, đơ̆ng khul cảnh sát wei lăng đak tơsĭ, ơm 'bĕnh blai đak boh yă, lơ̆m jơhngơ̆m đon khul krŭp bộ đội păng kon pơlei, wang tơgŭm đơ̆ng kon bơngai păng kon bơngai gô tơ̆k răng hơdah. Minh lơ̆m rim khul krŭp mă tơguăt păng đak tơsĭ păng kon pơlei năm dang nhuăl, lei rŏ năng rim tơnap tap đơ̆ng kon pơlei lơ̆m sơnăm tơ rŏng hơdah, rim 'măng tơnap tap hloh đe 'nhŏng kư̆m hlôi 'bôh asong đĭ hăm trŏ. Ŏ păng tơdrong pơm jang đơ̆ng nhôn 'noh khul group kơtă pơm jang păl đak tơt sĭ, pơm jang kiơ̆ nơ̆r pơkăp, lei nhôn kư̆m ling lang tơguăt yak hơdai păng kon pơlei kư̆m keh sơngon 'bơ̆t 'bôh 'nhŏng oh sư ưh kơ pŭn păl đak tơt sĭ. Kư̆m tơpă hlôh păng tơklah asong rim tơnap tap păng kon pơlei, 'bơ̆t 'mi ưh kơ rŏ tŏ ưh kơ sơđơ̆ng, mă kloi 'mi kial hơbŭt tơl bơlơ̆l. Lăm sơnăm 2022 jơ âu, jô̆ hơdrô̆ hải đội 102, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1, nhôn hlôi tom dui wăng tơgŭm đăm tŏ thŏng nan, akŏm lei 30 bơngai wei wir sơđơ̆ng akâu akăr păng tơmam tơdrong ăn kon pơlei. Khul cảnh sát biển kư̆m minh anih gơnơm ăn kơjăp wă kon pơlei tơguăt păng đak tơt sĭ. 'Bơ̆t 'bôh kon pơlei rim 'măng năm đak tơt sĭ wih sơđơ̆ng, nhôn keh hưch hanh. Gah bộ đội wei lăng adra sơlam lei thoi yơ, bơ̆n ling pơma kon pơlei nhen lĕ jrang wei lăng tơring adra sơlam păl đak tơt sĭ, lei rŏ năng 'nhŏng pơyan tŏ rŏng, bơ̆n kư̆m đei lơ tơdrong pơm jang wă yak hơdai. Kiơ̆ tơdrong pơm jang đơ̆ng khul wei lăng adra sơlam teh đak lei 'nhŏng oh ling lang bơtho tơ'bôh ăn kon pơlei hloh. Mă kon pơlei 'noh nơ̆r pơkăp adra sơlam, mă 'bar 'noh nơ̆r pơkăp ka hơdăng păng mă pêng 'noh nơ̆r pơkăp đak tơt sĭ. Pơm thoi yơ wă chŭt tŭk tơdrong ưh kơ 'lơ̆ng, apinh pơm 'lơ̆ng 'blep tơring 'blep trong. Wă hơdai chŭt tŭk tơdrong atŏk tơiung wei lăng tơring đak tơt sĭ teh đak. Lei yơ 'bôh kon pơlei 'nă chơt lei nhôn kư̆m keh lăp đon wă hơdai atŏk tơiung kinh tế xã hội. Đei băt 'nhŏng oh oei pơm 'lơ̆ng tơdrong 'bơ̆t tơring adra sơlam lăm char Hà Giang, gah 'nhŏng oh cảnh sát đak tơt sĭ kư̆m thoi kơ wei lăng tơring adra sơlam păng kon pơlei đei 'biơ̆ tơmam tơdrong gơih ăn 'nhŏng oh cán bộ chiến sĩ 'bơ̆t char Hà Giang păng kon pơlei. Ŏ bơnê đơ̆ng 'nhŏng keh lơ păng nhôn pơm tơdrong jang sơnăm 'nao apơi rơhing rŏ năng gô jai ba tơmam tơdrong. Păl ti inh chĕp kơdŭng tơmam tơdrong keh kăl ti tru đơ̆ng hoai đảng. Rim chiến sĩ cảnh sát păl đak tơt sĭ, khul wei lăng đak tơt sĭ kư̆m thoi kơ jơhngơ̆m đon kon pơlei miền Trung. 'Nâu minh 'long đei pơtăm lơ̆m kơđoh bâu. Tơmam tơdrong tơm tơring đak tơt sĭ 'măn ăn chiến sĩ kơđŭng wei lăng adra sơlam nghệ thuật păng nơ̆r kơkuh sơđơ̆ng 'lơ̆ng lem. 'Nâu minh tơdrong keh 'bôh hưch hanh chang hmang tơmam tơdrong 'nâu gô chĕp pah tơdrong apơi rơhing ăn kơ tơring 'nâu. Inh bơnê hơmi hlôi pơjao ăn kơ nhôn tơmam tơdrong 'nâu, 'mơ̆i wă kon pơlei gram wei lăng 'lơ̆ng, wă hơnô̆ ăn kon sâu băt tơdrong glŏ atŏk tơiung. Trong yak đơ̆ng hnam tru trưng, loi 3 kơ̆l sô̆ đơ̆ng Vĩnh, ling đei yak hơdai đơ̆ng 'bă Sùng Văn Xây, jô̆ đơ̆ng nơ̆r đei iŏk rong đơ̆ng minh bơngai kơchu, 'biơ̆ pơma dơnuh, dang ei Trần Văn Vĩnh hlôi hơbĕch hloh, đon tơchĕng kư̆m tơplih păng đei sơng iŏk lơ nơ̆r apah bơnê. Đơ̆ng nơ̆r đei kơđông iŏk rong wei, oh Vĩnh năm pơhrăm 'blep pơyan hloh, pơhrăm 'lơ̆ng hloh, dim khôn hloh. Của một học sinh hoàn thiện hơn. Với lại em cũng ngoan hơn so với cái thời gian đầu. Vì hoàn cảnh rất là khó khăn. Ŭnh hnam inh keh tơnap tap, 'bă ưh kơ băt tơ yơ, mĕ jĭ hngăm, tơnap tap tôm tĕch, ani jang iŏk rong wei oh. Kinh tế trong gia đình thì cả đơn vị đều có trách nhiệm như là một người bố là tự nguyện đóng góp hàng tháng. Thì đồng chí trong tuần là sẽ hướng dẫn rồi chỉ bảo các thứ. Đei wei lăng păng bơtho trŏ 'blep, kơna yua iŏk lơ̆m pơhrăm đơ̆ng Vĩnh kang 'lơ̆ng hloh. 'Bơ̆t inh đei iŏk pơm kong rong, Inh đei pơtơ̆p kơdah 'bŏng lŏng păng hơdai pơm jang pơđŏk hla bơar 'bao jơnơr arih tơ âu keh chơt. Rất là vui. Em cảm thấy mọi người như là người thân của mình. Jơnơr arih đơ̆ng rim hơiơh thoi kơ o Vĩnh, tơ âu keh tơnap tap sơmă đe o ling kơ adrin pơhrăm tơkuăt păng tring 'nâu hăm trŏ. Ŏ, 'bơ̆t tŏk tơ âu păng 'bôh đe o học sinh phara păng tring ala, đe o kơ 'ba kơ 'bôh keh lơ, hơdai 'noh đe o kông adrin pơhrăm, yua thoi noh kơna inh đĭ jơhngơ̆m đon păng tơdrong pơm jang tơ âu. Bơnê păng kơkuh đe duch đe ma ling lang đei jơhngơ̆m pran, đĭ jơnơr arih tơkuăt păng tring Hà Giang păng đe o tơ âu. Lơ 'măng jơnơr arih sơđơ̆ng hlo đơ̆ng minh bơngai ưh kơ sĭ, 'bơ̆t đei kơdơ̆ng sem bri si, mơ̆ng đe hơiơh hơnul, mơ̆ng rim 'bai joh hơdah 'noh, 'bơ̆t bơ̆n tơkuăt păng plei nuih đơ̆ng rim bơngai. Đei 'bôh tŏ pơchrang păng kial hlôm rơngơp lơ̆m tơplih pơyan. Tring nhôn tơpok dơ̆ng 'noh Hải Đăng Mũi Điện. Tring sơng iŏk măt năr lĕch pơtơm blông lơ̆m teh đak Việt Nam. Nơi đón ánh bình minh đầu tiên trên đất liền Việt Nam. Nhìn lên cao và tôi thấy từ nơi hoang vu phố trời xa ấy, đỉnh núi cao kia như đang vẫy tay chào. Đường tôi đi còn xa lắm, còn bao hoang mang tôi phải lo lắng, còn trong thâm tâm mang theo những nghi ngờ. Và con đường kia quá dài, và đôi chân ta quá ngại, chẳng biết ngày mai thế nào, ra sao. Vì cuộc sống đâu là dễ dàng, và những khó khăn còn vô vàn, để thử thách ta lòng vững vàng, để gạt đi những hoang mang. Vì lòng quyết tâm còn vô ngờ, chặng đường bước đi còn bất ngờ, và đỉnh núi cao vẫn đón chờ, chờ ngày ta bước chân lên đón bình minh. Nhiều chông gai, nhiều lo lắng, nhiều khi cô đơn trong lòng buồn lắm. Nhìn xung quanh ta đôi khi thấy đơn độc. Nhiều gian nan, nhiều khốn khó, nhiều khi mây đen bão bùng mưa gió, nhiều khi mơ ước chợt như quá xa xôi. Và con đường kia quá dài, và đôi chân ta quá ngại, chẳng biết ngày mai thế nào, ra sao. Vì cuộc sống đâu là dễ dàng, và những khó khăn còn vô vàn, để thử thách ta lòng vững vàng, để gạt đi những hoang mang. Vì lòng quyết tâm còn vô ngờ, chặng đường bước đi còn bất ngờ, và đỉnh núi cao vẫn đón chờ, chờ ngày ta bước chân lên đón bình minh. Nếu như có đến lúc ta thấy giấc mơ này trở nên quá xa, hãy cố gắng nhớ đến lý do mà ta bắt đầu. Vì cuộc sống đâu là dễ dàng, và những khó khăn còn vô vàn, để thử thách ta lòng vững vàng, để gạt đi những hoang mang. Vì lòng quyết tâm còn vô ngờ, chặng đường bước đi còn bất ngờ, và đỉnh núi cao vẫn đón chờ, chờ ngày ta bước chân lên. Tơdrong ră roi nơ̆r Bahnar lăm Đài Truyền hình Việt Nam truh dang ei apinh đĭ bơih, kơkuh păng pơkă tơ'bơ̆p lăm 'măng roi tơ'bôh đơ̆ng rŏng dơ̆ng.